Aban íbiri le achülübei lan lárigi budarigi le chülüña. Busenti laganbun ka lan gayarabei adüga, ka lan hadügübei. Aganba waméi siñá. Uyanu le binafi. Todo aquí, what we saw here is basically the oral history passed on from generation through generation through music. And this is chumba. Well, chumba, the rhythm, the genre, while they were playing, Arufuda Hati was actually demonstrating the way things are done when you go fishing into the ocean. Muy bonito, muy tremendo. Lo cotidiano, la chumba nace en la época de restricción sexual. En el pasado, la chumba era originalmente para las mujeres, porque se quedaban solas y para saciarse de la mente. Es por ello que ustedes ven movimientos sexuales, pero eróticos, pero no es porque sea morbo la danza, es la naturaleza de la danza. Y también la chumba muestra todo lo cotidiano que hacemos. Hay tres componentes de la chumba. Esa danza es muy importante. Lamentablemente, la gente no comenta. Por ejemplo, la chumba nace en la restricción sexual. Ok, uno. Dos, cuando la mujer elabora todo en la casa durante la ausencia del esposo. Tres, el movimiento más importante es cuando la mujer garífuna se quita su traje de pueblo. Oigan bien, pongan mucha atención a esto. Principalmente las señoritas, porque ese componente hoy en día ya no se da. La mujer garífuna se quita su traje de pueblo para poner su traje de árabutu. Tadaüraguati tanangun árabutu. Gunfuranda humuna, niduheñu, tariñagun aban würi garífuna: Nadaürarun nanangun to árabutu. Ladüga téibuga áhuruha lábugiñe tichari. Tau aban tiráürü táuri. Siñati tanügün súgara to migifetu, porque tánchaun ubóu sun tichari, ábati táhuruhan. Ligíati tadaürübei aban dínugu to árabutu. Ábati tígirunu tanangun to tadaüragubóun lun tayusurunu túbi. Ganagutibu árabutu würi. Ganagutibu árabutu. Mama ladüga midin bárabu lun manangun bárabutu. Dan le bidin gusinarugu bubi luma ban weri hau bisaani. Daübu banangun lun, ladüga chumagü gananguti, aba ladaüragua merigin ganangutiña lun hawadigimaridun. Te, luéiti neregun hun árabutu, ariñagubei nan hun hanangun lun hawadigimaridun. Ligía hamuti tiri, réitigua to. Luagu meha aban dan árabutu ladügüni hamá árabu. Réitigua to, keiti le sansigua lau ubóu. Mosu widin lidan lémeri lasansiragun ubóu lun wawansera wabaruaguóun. Maguahabadiwa hamuti tun. Mámati nani houn áhari ni lun wanasiun. Marenga humañu ítara lariñahan lan Francisco Marcelo ítara luba, no. Mama ítara luba tanaguarun túgua to. Waguara túgua to, wanangun lun wadagimanu. Ladüga chumagü, merigin. Anihein aban bián busedu tuagu ya, aba hagüragun hamidan. Ati wagía. Wadaürarunti wanangun lun wawadigimaridun. Ladüga gananguti lun wawadigimaridun. Lau bei inebesi. Seremei. Seremei na.